Ondel-ondel lapar. Ya udah. Nih, makan dulu. Haus nih. Wow. Yummy. Wah, ondel-ondel sudah kenyang. Ayo nyanyi lagi. Oke. Haus nih. Wow. Ondel-ondel disuntik vaksin dulu ya. Nggak usah takut. Nggak sakit kok. Tahan ya. Cup, jangan nangis. Ini kakak kasih permen. Permen gak mau. Kakak kasih minum susu ya. Wow.